Quis multa gracilis te puer in rosa perfusus liquidis urget odoribus grato purra subantro, qui flauan religas comam simplex munditis, eucotiens fidem, mutatos que deos flebit et aspera nigris aequor auentis e mirabitur insolens, qui nunc te fruitur credulus aurea, quis semper vacuam, semper amabilem, sperat nescius aurae fallacis, misericuibus, intemptata nites, me tabula sacer uoti va paries indica tu vida suspendisse potenti vestimenta maris deo